Yn yr ail gyfres o Taith Fawr y Dyn Bach, dwi'n cychwyn yn siwrne wrth fynd draw i gyfarfod â Tanwen a'i merch Sara o Gaernarfon. Fan hyn, dwi'n dysgu am hanes riant sydd ag anabledd dysgu yn magu ei phlentyn. Pryd gefych chi diagnosio yr anabledd dysgu? Nath nhw diagnosio fi pan o'n i'n ysgol oherwydd yr epilepsy o gynnar fi. Oedden nhw'n gwybod bod mae'n rhywbeth yn mynd i ddigwydd ac anabledd dysgu hwnna. Cos mae'r epilepsy yn slofi y bren. Dyna beth epilepsy. Mae'n slofi y bren i lawr. So ti ddim yn gallu dal i fyny gystal a be mae pobl na plant ordinary yn wneud. Ie. A ydych chi'n meddwl bod yr anabledd dysgu wedi stopio chdi wneud rhywbeth? Pan o'n i fengach, o'n i'n nerfus ofnadwy. A oedd o'n stopio fi mynd i disgos, oedd o'n stopio fi mynd â laptops, oedd o'n stopio fi wneud lot o pethau sy'n i licio wneud. Oedd o'n bechod, ond rhaid fi jyst derbyn, do'n i'n gallu wneud y pethau yna. Oeddech chi erioed i dychmygu cael plentyn? O'n i o hyd eisiau plentyn, o hyd. Ond nes i rioed meddwl bod fyswn i yn actually cael plentyn oherwydd fy anabledd dysgu. Fedri ti ddisgrifio sut berthynas gen ti a Sara? Da iawn. Mae rhaid i fi ddweud mae'n hogan bach. Da iawn. Ys pan mae dim o beth, mae hi a fi wedi bod mor agos. Da ni fatha dwy ffrind neu dwy chwaer well na mam a merch. Gofalwr ifanc yw person plentyn neu person ifanc sy'n gofalu amdan rhywun adra. Fedrith o fod yn mam neu dat, brawd neu chwaer, unrhyw berson rili. Maen nhw'n byw fo neu yn cael cyswllt yn aml efo, sydd hefo unrhyw gyflwr neu anghenion neu anableddau, lle maen nhw angen gofal ac mae'r person ifanc yna'r plentyn yn rhoi y gofal iddyn nhw lle. Mae Sara hefo ni oherwydd bod gynno hi rôl gofalu mam hi. Pan oedd hi'n fengach, doedd hi'n dallt bod hi yn ofalwr ifanc. Oedd hi'n gwneud o oherwydd dyna be oedd yn rhywbeth oedd hi'n adnabod, rhywbeth oedd yn gyfarwydd efo hi. Oedd hi'n gwneud o heb feddwl. Ond fel mae di mynd yn hyn, mae di dod i dallt be mae'n gwneud ac pam mae'n neud o. A mae'n dallt rwan beth yw'r term gofalwr ifanc. A hefyd mae'n dallt na dim hi di'r unig un sydd yn gwneud. A bod yna lot fawr o blant o bobl ifanc eraill allan yna'n gwneud yr un fath o beth â hi.